кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, эфиралда буго «Адабият» программа. РагӀул гӀомот лъугьуна гӀемераб гужемани, рагӀул гӀари борхула рорхалъун гаргадани. РагӀуде гьоцӀо тӀинкӀун кӀалъазе лъалебги мацӀ, рагӀуда загьру бахун хечлъун тункулебги мацӀ. РагӀул гӀадлу биххани, гӀабдаллъунги вахъуна, рагӀуда гӀакълу щвани, гӀалимчиги лъугьуна. РагӀуда гӀакълу щварал, гӀумру гьабиялъул магӀна бугел, цере кӀанцӀун жалго рихьизари гьечӀел, нахъ рахчун цогидазе заралалъе ургъичӀел гӀадамаз берцинабула жалго ругеб бакӀги жидедаго сверухълъиги. КъанагӀат гурони басмаханаялде ваккуларев, хъвараб бахъизе гӀедегӀуларев, амма хъваралда цӀайи бугев, гӀакъилал алфазалги магӀнаял кучӀдулги хъвалев Гумбет районалъул гьарадерихъа Юсуп МухӀаммадовасул 80 сон тӀубаялъул хӀурматалда исана Дагъистаналъул издательствоялъ саламатабго тӀехь къватӀибе биччана. Гьанжего-гьанже тӀагӀамги хӀалги бихьизе бачӀарабина абулеб гӀадаб, цо кӀиго экземплярги столалда тӀад лъун, гьелдаса йохун, жиндирго тӀехь бачӀараб гӀадин, разиго ятана нижеда авар мацӀалда къватӀибе кьолеб печаталъул жавабияй гьелъул редактор ГӀайшат ГӀалиева. ЛъикӀав чиясулги гьесул сахал ишазулги бицине рес бугони, нижгоги рохун, разилъун, нижерго хӀалтӀудаса ракӀ регьун рукӀунеб гӀадин, ГӀайшатилги рекӀел бацӀцӀалъи лъалелъул, дица гьей гьаб программаялда гӀахьаллъизе ахӀана. Араб соналъ издательствоялде планалда лъезе рес букӀулищ тӀехьалъул абун ахӀун бачӀун букӀана дихъе филиал Академии наукалда хӀалтӀулев вугев Гьарадерихъа МухӀаммадица. Жиндир эбелалъул тӀехь бугила, 80 сонги балилес бокьилаан хайилан. Цинги дица 80 сон бараб гьедигӀан кӀудияб лъикӀаб датаги бугеб мехалъ, щайин бегьулареб жибго рукопись бусенха цо дидаги бихьизе балагьинилан. БачӀана МухӀаммадица рукопись дихъе босун. Дун битӀараб бицани, цеве цо газетазда, журналазда цо-цо гьесул кучӀдул цӀалун, гьел рекӀелъа ун яги гьев ракӀалда хутӀичӀого гьедун вукӀаниги, дида гьедин лъалевги вукӀичӀо МухӀаммадил эбелха. Гьанже гьесул рукопись цӀалулеб мехалда, битӀараб бицани, дун гӀажаиблъизаюна. МухӀаммадов Юсупил хъвараб рукописалда байбихьуласа кӀара ахиралде щвезегӀан, риччалел тӀахьал цо гьедин гӀемер реццизеги бокьуларо, цӀалдолес къимат кьезе абун, гьедин ккола дида ракӀалдеха. Амма цо квартӀа кӀутӀизе бакӀ гьечӀого хъвараб гьесул мухӀканаб философия магӀнаялда, гъварилъиялда хъвараб, гъваридал пикрабазда хъварал гьесул рукопись бихьараб мехалда дун гӀажаиблъун хутӀана. Дица МухӀаммадидацин абуна, гьанжелъизегӀан гьадигӀан пасихӀав, гьадигӀан гьунар бугев имгӀалги вахчун, гьасул гьаб гьунарги бахчун мун щиб абулев гьенив вукӀаравилан. Гъосги абуна цинги дида, эбгицин бахъулароан гьес жиндирго чӀаголъиялдалъун гьарун, гьединан данде бакӀарун гьесул бугеб жоги гьедин бахъизабунила, гьединав чи вугилан гьев абун абуна гьес. БитӀараб буго, унгогосеб гьунар гьединан гӀадамаз, халкъалъ тӀалаб гьабизегӀан гӀенеккун, цо букӀиналда, цо бакӀалда чӀун букӀулеб гӀадин, гьедин бугоан МухӀаммадов Юсупил бачӀунесеб тӀехьги. Лъуна планалдаги бахъана. Гьале жакъа дида цебе бачӀана, сигнальный тӀехь бачӀана, изегӀан берцинаб гьарзаяб тӀехь буго. Дида кколаха ракӀалде гьаб тӀехь цӀаларащинав чияс жиндиего гӀумруялъул босичӀеб хӀалбихьиялъул жиндиего пайдаги, гьелъул хӀасил гьабун ургъел гьабичӀев чиги хутӀиларилан. Щайгурелъул кинаб раздел босаниги, кинаб бутӀа босаниги, философия рахъ босаниги, махсара-хочӀалъул рахъ босаниги, лирикияб рахъ босаниги, асул чанго батӀияб разделазда, бутӀабазда бикьараб буго тӀехьха. Сатира, юмор буго, кици-бицанкаби руго, коммунизмалъул заманалда хъваралгицин, цӀакъ пасихӀал, жакъа къоялдагицин, араб заманалъул, коммунизмалъул заманалда хъварайилан рукӀаниги, жакъа къоялдагицин хӀасилги кьолел, пайдаги бугел гьединал кучӀдул руго МухӀаммадов Юсупил. Дун цӀакъ йохана дица абуна Гьарадерихъа МухӀаммадида, гьадигӀан берцинго, гьадигӀан гъваридго, гьадигӀан гьунаралда кучӀдул хъвалев гьав автор дида живгоги вихьизе бокьилаанха, тӀехь бачӀараб мехалда гӀаги вихьулев ватилинха нилъеда гьевилан. ВачӀана гьев цо къоялъ гьаниб бухгалтериялда гьолбас щуй гьабизе къварагӀун букӀиналъ, гьедин вачӀарав чи вачӀана гьав дихъаги, битӀараб бицани, дица цеве чӀезавулев гӀадин гьединав, дида сураталъ хъвалараб мехалда цо цӀакъго цо гӀилмияв чи хӀисабалда, цо живго жиндие жанив гӀурав чи вугев хӀисабалда бихьулев вукӀана дида сураталъ хъвалараб мехалда живха. Амма гьев живго вихьидал, дида ккана гьадигӀан хӀеренаб гӀамал-хасияталъул, лъималазул гӀадинаб ракӀалъул, ракӀ рагьарав, гьадинаб гӀамал-хасияталъул чияс кинда хъван бажарана гьадин гъваридал, гьадин философиял гӀумруялъул кинабниги гъварилъиялде ваккун хъварал гьал кучӀдул кинда гьас хъванайилан кколеб гьединав гӀамал-хасияталъул чи ватана живгогиха. Дида кколаха гьаб тӀехь «МагӀарулал зе» кӀудияб сайгъатлъун букӀинин цӀалулезеги, цинги кинаб рахъ босаниги, насихӀатлъиялъул рахъ босаниги, цинги бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьеялъул рахъ босаниги, лирикагицин буго гьесул жиндиего хасаб батӀияб, кутакалда цо ракӀ тӀаде цӀан, цо гъваридго пикри гьабун цӀализегӀанасеб. Гьаб дирги рекӀелъ букӀараб жо бугин абун ккола гӀадаб, гьединасеб лирикагицин буго гьесул. Гьединан дица гӀемераб бицун щиб хавила, дица ракӀ-ракӀалъ баркула МухӀаммадов Юсупида гьаб бачӀараб тӀехьгиха, жеги гьесда жиндавгицин михьичӀо хина печалда жаниса тӀоцебе бачӀунеб чед гӀадинасеб тӀехь ккана гьаб жакъа, авторасда жиндавги жеги бихьичӀо. ГӀайша, цевеккун рахъун рукӀанищ гьасул кучӀдул, журналазда, газетазда къватӀир рачӀун рукӀарищ гьаб тӀехьалда росизегӀан цеве? ТӀехьалда росизе церегӀанги гьасул цере-цереги кучӀдул журналазда, цинги газетаздаги рачӀунел рукӀана гьасул. ЦебегӀан нилъ гӀолохъанаб мехалдаги цебегӀанго гьасул гьитӀинабго тӀехьги биччан букӀун буго тӀахьазул издательствалдаха. Гъобкалда цебегоха, Совет хӀукуматалъул заманалда илан абухъего. Дин саламатаб тӀехь бачӀун букӀунечӀо гьасул. Живгоги цӀакъ разилъун вукӀана гьеб планалда лъун батиялсан, жинда гьедин бачӀине милъилевилан ккун букӀинчӀила гьеб. Дун йохана нижер издательствоялда планалдаги ун, къватӀибе гьаб Юсуп МухӀаммадовасул тӀехьиналдаса. Гьеб кӀудияб сайгъатлъун букӀина нилъер магӀарулазе. Цойги «РекӀел хиялалде ханасул хъвайги» абураб тӀехьалъул хаслъилъун бихьана дида, гӀемерисел хъвадарухъабаз тӀехь къватӀибе биччалеб мехалда цебе рагӀи хъвала хъвараб тӀехьалъул хӀакъалъулъ, рукописалъул хӀакъалъулъха, творчествоялъул хӀакъалъулъ. Гьасул хаслъи бихьана дида, гьаб Юсупица буго хъван жиндирго тӀехьалда цебе рагӀилъун, кинаниги нилъер магӀарул хъвадарухъабазул, гӀемерисезулха, хасго цебесеб гӀелалъул хъвадарухъабазул хӀакъалъулъ хъвараб, гьезул творчествоялъул хӀакъалъулъ хъвараб жиндирго пикрабиги, гьезул творчествоялда тӀасан жиндирго бугеб бербалагьиги хъвалеб буго гьес. ГӀолохъанаб гӀелалъул хъвадарухъабазулги буго гьединанго хъвалеб. Гьезул творчествоялъул жиндирго пикру загьир гьабулеб буго Юсупица. Гьебги хаслъилъун бихьана дида жиндирго хӀакъалъулъ гуреб, нилъер магӀарул хъвадарухъабазул хӀакъалъулъ жиндирго тӀехьалда гьес хъвалеб букӀиналъги. Кинаб кечӀ босун цӀаланиги гьанже гьасул разделазда цӀаргицин гьадин байбихьулеб мехалда, месед гӀакъул батичӀо, гӀакъул батана месед, рагӀи магӀна батичӀо, магӀна батана рагӀи. Кутакалда философия гъварилъиялда хъварал руго гьесул кинаб кечӀ босун цӀаланиги. Гьаниб цоги кечӀ цӀализе бокьун буго. Кисеб страница рагьун балагьаниги, цӀализе гуресеб кечӀ гьечӀо МухӀаммадов Юсупил. Меседги гӀакълу гуро, гӀакълу батана месед. РагӀиги магӀна гуро, магӀна батана рагӀи. БахӀарлъи рокьи гуро, рокьи буго бахӀарлъи. Бечелъи чилъи гуро, чилъи буго бечелъи. Бергьенлъи рекъел гуро, рекъел буго бергьенлъи. Лебаллъи гьунар гуро, гьунар буго лебаллъи. ХӀакимлъи хӀурмат гуро, хӀурмат буго хӀакимлъи. ТӀокӀлъи къадру-цӀар гуро, къадру-цӀар буго тӀокӀлъи. Гьединаб пасихӀаб, берцинаб, бечедаб мацӀалдалъун, гъваридаб пикралдалъун хъвараб тӀехь буго тӀоцебесеб страницалдаса ахирисеб страницалде щвезегӀан МухӀаммад Юсуповасул. Гьесие дица хадур-хадурги гьарулаха, жеги гьадинал тӀахьаздалъун хъварал кучӀдузалъун нилъ рохизаризе, гьесие чорхое сахлъиги Аллагьас хъван батани, хадусеб букӀунеб юбилеялдаги гьесул тӀехь бахъизе нижеца квербакъаги гьабилаан, гьес нижехъе хъварал жиндирго кучӀдулги, жиндирго хъвараб материалги бачӀаниха. ТӀехьалъул автор инсул вац ккола Дагъистаналъул гӀелмияб централда авар мацӀалъул отделалъул нухмалъулев гӀелмияв хӀалтӀухъан МухӀаммад МухӀаммадовасул. Юсупил хӀакъалъулъ гьесда гӀадин лъикӀ лъалев щивин ватилеван, гьесдаги гьарана тӀехьалъул авторасул хӀакъалъулъ дагьаб гӀатӀидаб баян кьолареб щайилан. ЧӀван къотӀун гьанже жив хъвадарухъан вугин, шагӀир вугин абун тӀаде босун гӀурмиялъ гьеб хъвалев вукӀарав чиги гуро гъов, цо хӀалтӀилъун гьебги тӀаде босун. Гьев вукӀана гӀадатияв нижер колхозалъул хӀалтӀухъан, гьитӀинго эменги хун, хутӀизеги хутӀун, вищун кӀудиявги вукӀун, хехго хъутаналде гъуве ине ккарав, гъува гьаб-доб хӀалтӀуда вукӀарав. Киданиги гьоркьоб къотӀизе течӀо гъосхъобха гьеб жинцаго хъвалеб дагьа-дагьабниги жо. Киналго гьел хъвадарухъаби гьелги лъала гьесда, чанги гьаниб МахӀачхъалаялдеги унаан, Муначев ГӀабасил МухӀаммад вукӀана гьесул бищун божарав гьудул. Ина гӀолохъаби ругеб мехалъ Хунзахъе Зарбег ГӀалихановас гӀемер ахӀуланила, доба районалъулги букӀанила цо хъвадарухъабазул союз гӀадаб жо цебе щибаб районалда, гьелъул бетӀер вукӀана Зарбег ГӀалиханов, гьес ракӀаруланила цо заман-заманалъун цӀиял рахъарал тӀахьал жал гьоркьор лъезе. Гьенибцинги жинца цӀалуланила, ГӀабасил МухӀаммадица цӀалуланила, цогияз цӀалуланила, гӀезегӀан кӀудияб букӀанила гьеб союз гӀадаб жо абунцинги вукӀана гъов. Живго цо дагьаб гӀинда бакӀав вукӀина, цинги цо цӀализеги жоги санагӀалъи ккечӀого гьагъадин ункъо классги лъун гъоб тана живго, рекӀеда цӀодорав чи вукӀина, цинги рекӀехъе лъала гъосда гьаб сагӀаталдаги. ХӀамзатил гьесда рекӀехъе лъалареб кечӀ бугищан, цин кколареб бокьараб кечӀ абунани, Аллагьас ахаде щвезегӀан, кинабго рекӀехъе бицуна, ХӀамзатил гурлиги бицуна, ГӀали-хӀажиясул, цогиязул. Гьеб цониги бия бачӀараб хӀакъикъат гьеб жо, цониги гьоркьоб биччаларо, цониги соналъ гьеб хъвачӀоги толаро гьес, кидаго гьелда гьадин вукӀуна тӀаде къулун. Кодоб хъвазеги цо гӀемерал хъвачӀониги хъварал жал магӀна бугел, лъикӀал кодоб лъугьуна гьесухъа, доб цебего нахъе асул щибниги жо бахъун букӀинчӀолъи хӀисабалдеги босун, АхӀмадил МухӀаммад гьесда абун бачӀана гьагъуве араб мехалъ, цо гьанчи 40 сонги бан бугила дуца исана, цо тӀехь щайила дуца хӀадурларин. Гъосул кӀудияб гъира ккана, рокъов киналго вырезкаби, гъол батӀи-батӀиял газеталдаса къунцӀарал жал, цинги рахъарал гъол тӀахьазда ругелги, тӀаде хъваралги, киналго жалги росун вачӀана дихъе гьаниве. Гьанже дица цинги даккун, дадаккун цинги гьаниб набирать гьабун, дицаго гьабун, цогиязухъе кьун, цоцазда хадур лъун, тематика данде ккезабун, гьадин. Лъугьана гъосул тӀехь цо заманалда жаниб, лъикӀаб тӀехь бугила лъугьунин абун ГӀайшатги йикӀан дида абулеб. Живго батӀаго нечезе ккараб тӀехь гьечӀоха, гьанже гьабсагӀат цо бугеб гӀумруги гъова пенсиялда вугев чи вуха Нечаевкалда, гъоб нижер гӀадамал гьенир руго, церегос нахъ цогиги имгӀал вукӀана кулак гьавун витӀун вукӀарав дова Киргизиялде, гъов нахъвуссун вачӀун, гьев вукӀана, гьев хвана, цогиги гьел чагӀи руго нижер гӀагаралъ гьениб буго цо дагьаб. Росдалгин бухьен къотӀарав чи вугоро, щив хваниги, щив гьавуниги, уна гьабсагӀатги 40 сон баниги, лъикӀаб жаналда вуго, бокьараб бакӀалде вахъун бажарула гьесда. Гьединав гӀадатияв чи вугоха, гьеб тӀехь даниги лъикӀаб жо лъугьинародайин абун гьелда тӀад дунгоги хӀалтӀана. Живго цегинарни дида гъоб бихьичӀоха, дица жеги цоги нухалъ цӀализе кколаан гъоб, жи ГӀайшатица абун гьажинца цӀаланила гъобилан. Гьанже жакъа гъоб босизеги босун гъоб сигналниги дица цӀалила, гьанже дагьаниги щибниги гьадин додинаб жагъала гъалатӀа жо батдаги тӀад гъоб жо гьабилаха. Гьединаб творчестволъул, гьединаб жоялъул чи вуха, тӀоцебесеб кечӀ жинца хъванила, цалин хвараб мехалъин абун вукӀана гъов 53-абилеб соналъ. Гьесул цо кӀудияб асар букӀанила росулъ, значит, гъов хваниланги абун абизе районалъул чагӀиги рачӀун, гьелдаса цебе хварал жалги рукӀанила живго, къватӀир рахъарал жал рукӀинчӀила. Гьеб кечӀ «Росдал захӀматчи» газеталда доб мехалъ бахъанила жиндир, гьеб кечӀ бахъун бугин абизе кутакалда бокьуланила, кутакалда вохуланила гъоб. Нижер росулъ почта букӀинчӀого Харахьи букӀанила бищун гӀагарда почта, жеги Хунзахъ районалъ доб мехалъ букӀарал, дубецинги бачӀун бугин дуй цо кинабалиго, чамалиго гъурущин абулеб мехалъ вохуца холанила. Гьанже гьединал ракӀалде щвеялги руго гьесул гьенир, гьанже гӀадатияв чи вуго ГӀайшат, гьединго батӀияб жо гьечӀоха. Юсуп МухӀаммадовас хъвараб тӀехьалъе цӀалдолел гӀемерлъиги, гьесие гӀумру халалъиги, сахлъи-щулалъиги гьарун, рагӀи кьезин кочӀохъабазе. яхунге бугилас гури жимагӀарей. Гьадинги квеш буго дир керемалъей. ЯчӀаниги багади цодро содо, сири бараби черчабубиде. ЯчӀаниги багади цодро содо, сири бараби черчабубиде. Мун яккула бакълъун, тӀерхьула моцлъун, цӀерлъур виунев дихъ ялагьуларо. ЯчӀула гьодулъ паркъула желъул, гьаваялъ чӀвалев дол чӀалгӀади толел. ЯчӀула гьодулъ паркъула желъул, гьаваялъ чӀвалев дол чӀалгӀади толел. Дур гьудул ватани гьим вугев дие, гьелъул рогьо буго нижер магӀарой. Абурав ватани лъазабе дида, лъезе гурин дица чодул кьолоне. Абурав ватани лъазабе дида, лъезе гурин дица чодул кьолоне. Нижер гӀадаталда данде кколаро, щидар гьудулалда гьимун кӀалъазе. О, мумузул нижер васият буго, росасул лъадуда лъуги кверилан. О, мумузул нижер васият буго, росасул лъадуда лъуги кверилан. Дур гьудул ватилин щаклъунги гьечӀо, щаяс балъаргъуни балъгояб рокьи. Квер лъураб хасият жалаги гьечӀо, жайран щай зулареб мун кьили чӀвазе. Квер лъураб хасият жалаги гьечӀо, жайран щай зулареб мун кьили чӀвазе. Нижер умумузул арагъала тӀал, гъариб хутӀарасде тӀаде гьусуге. Чабхъенги давлаги хазина кьалге, хиялаз чӀвалисде цебе бачунге. Чабхъенги давлаги хазина кьалге, хиялаз чӀвалисде цебе бачунге. ЦӀоралъул ясазул халатал гъалал, цӀалай кьабун ругони кӀомагӀарой. ТӀаде чи гьукъараб гӀарцул хазина, хужаца бикьанини бицуна хунзахъ. ТӀаде чи гьукъараб гӀарцул хазина, хужаца бикьанини бицуна хунзахъ. Нилъеца къваричӀого гилвалето, гургинал гъажаби жемизе риче. Чахъин хӀажат гьечӀо кураялъул хӀинчӀ. Кирчабур тина дун кьижизе ячӀав. Чахъин хӀажат гьечӀо кураялъул хӀинчӀ. Кирчабур тина дун кьижизе ячӀав. Кирчабур тина дун кьижизе ячӀав. Валагьуге, дир бадиви, ралагьуге, гӀилаби, васав ишан бусуге, унтараб дир рекӀеде. Васав ишан бусуге, унтараб дир рекӀеде. Щазе дур валагьахъе, гьанже къваригӀун бугеб. Гьелъухъ гӀемер халкъиялъ дун цеего мехтана. Гьелъухъ гӀемер халкъиялъ дун цеего мехтана. Гьелъухъ гӀемер халкъиялъ дун цеего мехтана. РитӀуге дихъе кагъатала, гьез асар гьабуларо, гьадинигоги гӀадалалъун йигин къватӀул харабацан. Гьадинигоги гӀадалалъун йигин къватӀул харабацан. МаркӀачӀул заманалда чӀуге дун унеб нухда. Урхъи бергьарай гьудулой, гьороца хъамун йигин. Урхъи бергьарай гьудул, гьороца хъамун йигин. Урхъи бергьарай гьудул, гьороца хъамун йигин. Баракала дуй, баракала, я, дун ракӀалде щваралъухъ. Те дун диргун къасдалагун, къо-мехалъги дуй хирияв. Адабият программалъе кьураб заман рагӀалде бахъунеб букӀинги хӀисабалде босун, нижеца къо лъикӀ гьабулеб буго нужергун, хириял гӀенеккулел. Гьаб хирияб моцӀалъ кири гӀемерлъиги, Аллагь разилъиги нужее гьарулел, нужее программа хӀадурулел режиссёр ПатӀимат МухӀаммадова ва редактор ГӀайшат Малачиева. Баракатги, талихӀги, икъбалги нужее, хӀурматиял!